lah 50 lah 60 tahun di komplek tu majlis Yasin tu dah turun-temurun lagi. Pengajian wirid Yasin itu tiba-tiba berhenti dek apa dek ketuanya kena gertak dek salah seorang ustaz Wahaboy. Katanya ibu, kalau ibu tanggungjawab ibunya. Ibu baca je kau ibu masuk nerakanya. Ibu ke ya pula. Salawat dan salam kepada Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Sayyidina Rasulullah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita lanjutkan kajian kita kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad lil Imam Az-Zainuddin Al-Malibari rahimahullahu taala fi fadilati surat Al-Yasin, daripada fadilah dan keutamaan daripada surah Yasin. Kemarin surah Al-Muluk, kemudian surah Yasin. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Qala, hadis daripada hadis Imam Baihaqi merawikan hadis riwayat daripada Ma'qal ibni Yasar radhiyallahu anhu qala man qara'a Yasin ibtigha'a wajhillah ghufira lahu ma taqaddama min zambihi faqra'uha 'inda mautakum. Siapa yang membaca Yasin ibtigha semata-mata wajh Allah, semata-mata dia membaca Yasin tu karena Allah, ghufira lahu ma taqaddama min zambihi, maka diampunilah bagi orang itu dosa-dosanya yang telah berlalu. Taqaddama faqra'uha 'inda mautakum, maka bacalah Yasin itu 'inda mautakum, di sisi orang yang mati di antara kamu. Jadi jelas Yasin tu mauta. Mauta tu kemanapun wak cari kamus pasti artinya mati, tak ada artinya hidup. Mautakum. Maka ini dalil yang paling kuat menjelaskan bahawa orang yang meninggal dunia itu dianjurkan untuk dibacakan Yasin. Jadi dah pas dah tu yang tradisi yang biasa dilakukan oleh masyarakat kita, wirid Yasin, majlis ta'lim, majlis Yasin. Dari dulu lagi orang tua-tua kita mendirikan majlis Yasin itu. Ada yang setiap Jumaat baca Yasin, ada yang di masjid-masjid setiap malam Khamis, malam Jumaat, petang Khamis, malam Jumaat baca Yasin. Ada yang meninggal dunia malam pertama, malam kedua baca Yasin, malam ketiga baca Yasin. Itu sudah ada dalilnya, bukan menyalahi konsep daripada syariat. Masalahnya orang kita kok digertak, tak ada tu dalilnya dah katanya. Justru kalau membuat bid'ah tu diazab pula jenazahnya. Apa pula jenazah yang diazab? Jadi kadang kita ni digertak ayo pula. Tinggal lah 50 lah 60 tahun di komplek tu majlis Yasin tu dah turun-temurun lagi. Pengajian wirid Yasin itu tiba-tiba berhenti dek apa dek ketuanya kena gertak dek salah seorang ustaz Wahaboy. Katanya ibu, kalau ibu tanggungjawab ibunya. Ibu baca je kau ibu masuk nerakanya. Ibu ke ya pula lapar malas pula beribadat tambah lu dia gertak masuk neraka lain. Tambah ayolah tak usah baca Yasin ni, ceramah je lah awak katanya. Tengok ni keutamaan Yasin. Hadis banyak riwayat menjelaskan hadis-hadis sahih tentang Yasin. Yang tak ada biasa di komplek tu setiap ada orang yang meninggal dunia langsung baca Yasin. Malam pertama, malam kedua tu baca Yasin. Kau malam ketujuh baca Yasin. Datang Wahaboy ke pengurus masjid atau ke RT. Kalau Pak RT membolehkan, Pak RT masuk nerakanya. Pak RT kalau semayang sekali-sekali digertak pula masuk neraka itu kancang. Kalau itu iyalah jangan pakai Yasin lah, ceramah je lah. Nyalah ceramah je lah. Yang lucunya doa setelah ceramah tu ada doa untuk jenazah. Boleh apa macam Yasin tak boleh? Kalau memang tak sampai baca Yasin, ngapa doa? Doa tak sampailah. Mestinya ceramah saja. Saya ceramah lah, pulang lah melucu je seorang-seorang lah. Tak usah pakai doa, karena doa pun tidak akan sampai kepada yang meninggal dunia, kan gitu kata mereka. Yasin tak sampai kepada orang yang meninggal dunia. Doa
Itu ya baru ni Nabi jelas mengatakan riwayat hadis. Faqra'uha, bahkan dianjurkan gitu dari Rasulullah, faqra'uha, maka bacalah olehmu akan Yasin inda mautakum, di sisi yang meninggal di antara kamu. Jadi kalau ada orang meninggal dunia, bacakan Yasin, jelas riwayat hadis. Awak kadang telah tak yakin awak ke amalan orang tua dulu tu. Dulu orang tua-tuanya berkunut, bismillah jahar, doa bersama. Di dulu orang tua tu. Ada orang meninggal dunia bacaan Yasin, talqinan yo. Bukannya orang tua-tua kita dulu tu bongak indak mengaji, dulu lah yang mengaji pada awak lah. Awak mengaji lah pakai iko gini kau. Dulu pakai karate asli. Masih asli awak lah pakai iko kau bisa dipalsu-palsukan. Ya. Tinggikan kuburan. Amalan yang kita lakukan itu ada dalam hadis seluruhnya. Hadis itu kan jutaan hadis ini. Kami ngaji Sabtu kemarin syarah Sunan Abi Daud. Itu jelas riwayat hadisnya sahih. Nabi meninggikan kuburnya Sa'ad ibni Mu'az itu sejengkal. Nabi tinggikan. Jadi setelah dikuburkan Sa'ad ibni Mu'az ni kabilah ketua kepala suku daripada Bani Aus. Dia kan ada suku Aus, ada suku Khazraj di Madinah. Ini kedua-duanya Sa'ad awal namanya. Sa'ad ibni Mu'az Aus, Sa'ad bin Ubadah Khazraj. Meninggal Sa'ad ibni Mu'az, itu Nabi yang masuk ke bawah ke kuburnya. Nabi menimbun sampai Nabi anjurkan sahabat tinggikan sejengkal. Jelas hadis yang sahih. Setelah itu Nabi siram dengan air. Nabi anjurkan sahabat untuk menyiram pakai air. Hadisnya sahih. Itu yang dilakukan oleh buya-buya kita dulu. Itu yang sampai gini. Hatibu Wahabi kata Wahabi bid'ah, datarkan kecek Wahabi. Didatarkan. Macam mana nak mendatarkan? Kalau tembu hujan nanti jauh turun ke bawah tanah tanah tadi. Jauh lah ke bawah ni. Kemudian dianjurkan Rasulullah siram pakai air. Disiram pakai air. Nabi melakukan itu kepada Sayyidina Sa'ad ibni Mu'az. Siram dengan air. Tujuannya bukan memadatkan tanah. Di antaranya itu ada doa yang dibaca, saqallahu sarahu wa baradallahu wa ja'al jannata maswahu. Sejukkan, tenangkan, lapangkan orang yang berada di bawah. Itulah sambil menyiram. Itu bukan asal siram-siram aja, bukan juembe. Kalau Ustaz Wahabi mau tengok di Rumbai kau juembe nya siram enggak. Nyambi air sembe hanya siram pakai gayung dia menyiram bunga. Enggak, bukan macam itu. Itulah adanya istilah air talqin di daerah kampung-kampung gitu tu. Bebotolnya tu. Jadi itulah disiram. Saqallahu sarahu wa baradallahu wa ja'al jannata masuk. Jelas riwayat hadisnya. Cuman apa-apanya enggak yakin. Lah yakinnya tapi agak ragunya sama aja indak ni. Apa istilahnya? Percayalah yakin tidurnya. Percaya dan nyonya tapi nak yakin. Ada amalan semuanya. Maka apa-apa nak ingin diurus oleh Wahabi itu diurus oleh Ahlussunnah wal Jamaah. Dari kini sampaikan pesan kepada anak cucu kita. Pak akan mati kan? Lambek jawab apa jangan nak mati. Kau mati. Sampaikan dari gini. Daripada nyantan kam saji tu besok dia pakai muassasah apa namanya muassasah apanya. Ini lah mengaku sunnah. Cik pun tak ada sunnah Nabi yang diterapkan dalam mandi jenazah. Tengok dalam pemandian, dalam mengafani, tak ada sunnah Nabi. Dalam menguburkan satu pun sunnah Rasulullah mana. Dengan mandi sembilannya tak ada mereka praktekkan mandi sembilan. Jelas dalam riwayat hadis ada mandi sembilan. 3 kanan, 3 kiri, 3 di tengah. Mana mereka mandi sembilan? Mandi dengan air kafurnya, mandi dengan air limaunya, jumlah kain kafan lagi. Jumlah kain kafan mereka kokoh dengan 3-nya. Mereka tak jumpa dengan riwayat hadis 3 bidun. 3 tu dengan tidak memasukkan imamah, dengan tidak memasukkan kain baju gamis. Kalau dimasukkan imamatun wal gamis baru 5, itu sunnahnya. Beda dengan perempuan dengan mukenanya, dengan izarnya, baru dengan liftnya. Lift itu yang yalifu itu yang diputar itu, menutup itu. Jumpa riwayat hadisnya. Sayang, kasihan kita. Mau tengok kasihan itu. Awak jom muassasah itulah. Kalau lah itu tuan bulannya wajib arah ke masjid inyo tu.
Tak ada maksudnya lah doa tak ada, ini matilah. Awak lah amal saketik tambah pula tak ada orang mendoa awak ni, malang mana nasib. Tak apa-apa ibu-ibu kan mati kan. Sampai ke anak awak, sampai ke cucu. Dan diurus dan orang ahli sunnah jamaah. Orang kampung lah mengurus dan orang lain. Kalau orang kampung didoaan, dibaca Yasin, ditalkinkan. Kalinya nak dicik je tu. Ya, doa menghadap kiblat ni, menghadap kiblat ni. Kuburan di belakang kuburan ni. Sejak itu Nabi SAW, Utsman bin Maz'un meninggal dunia, Sayyidina Sa'ad ibn Mu'az meninggal dunia. Jalih bahawa Nabi mendoakan menghadap ke arah kubur, bukan membelakangi kubur, menghadap ke arah kubur. Bahkan menghadap ke arah kubur itu apa maksudnya? Membelakangi kiblat. Karena kan jenazah menghadap ke arah kiblat. Kita yang sebagai zair, orang yang berziarah, itu dianjurkan menghadap ke arah wajahnya jenazah. Sama ziarah kita ke makam Nabi menghadap kiblat atau membelakangi kiblat laki-laki? Ziarah ke makam Nabi menghadap kiblat atau membelakangi kiblat? Membelakangi kiblat. Tak dianjurkan ketika itu menghadap kiblat. Justru kurang adab kalau kita menghadap kiblat ketika itu. Kenapa membelakangi wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Memang bersengaja. Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habibullah. Maka dalam mazhabnya Imam Malik itu sudah jelas, itu tak boleh kita membelakangi baginda Nabi walaupun ba'da salah, habis salat, tetap mengarah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu dia. Jadi jelas hadis dan ditinggikan, kemudian disiram. Lah syariat. Tambah dia awak dipakai bunga lah, ya Allah. Banyak mana awak dibantu dah orang. Bunga bisa membantu, apa lain tak? Bacalah riwayat hadis dalam Sahih Muslim. Hadisnya sahih. Fakasar al-juda kata Nabi. Nabi patahkan. Apa kata Nabi? Nabi patahkan juda itu. Kemudian apa kata Rasulullah? La'alla yukhaffiful azaba ma lam yaybisaha. Liyum yukhaffiful azab malam yaibisaha. Ini akan meringankan azab orang yang di bawahnya selama ini basah dan tidak kering. Ini jelas. Maka bunga tu, selama bunga tu masih basah itu, bunga tu lah bertasbih tadi tu. Malam yaibisaha, selagi dia belum kering. Jadi kalau nak dicarikan dalil, ampun pun dalil daripada riwayat hadis kah itu dalam apa? Ada dalilnya. Jadi bukan pula tak berdalil amalan yang dilakukan oleh para salafus salih dahulunya. Ibtigha'a fa aqra'uha inda mautakum. Maka bacakan Yasin itu di seorang yang meninggal di antara kamu. Jelas mauta itu mati. Itulah tu. Berarti orang mati boleh dibacakan Yasin. Hadis berikutnya daripada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala an. Qala man qara'a Yasin fi lailatin asbaha maghfuran lah. Siapa yang membaca Yasin pada satu malam, asbaha maghfuran lah, maka di waktu subuh dosa yang sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama dengan hadis kita membaca istighfar, sayyidul istighfar di malam hari, maka ketika dia meninggal di subuh hari, maka dia meninggal dalam keadaan syahid. Itu hadisnya sahih ya. Baca istighfar, sayyidul istighfar tiap malam, walaupun ba'da isya boleh. Pokoknya ada di malam hari itu kita membaca sayyidul istighfar. Hadis dalam Sahih Bukhari ada sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbin faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Waktu malam baca, waktu pagi gitu je. Siapa yang membaca di waktu pagi hari dan di waktu sore dia meninggal dunia, maka dia meninggal dalam keadaan syahid. Ya, syahid. Begitu juga ketika membaca malam, meninggal subuh, meninggal dalam keadaan syahid. Ada peluang tu yang Allah hadirkan kepada kita gitu. Ya. Karena Allah faham bagaimana dengan dosanya kita. Tentu cara-cara untuk mengampuni dosa tu dek sayangnya Allah hagih. Gitu. Ada pertanyaan jemaah kamu malam petang. Malam petang di Jakarta. Ada pertanyaan jemaah.
Ustaz, bagaimana dengan orang yang STMJ? STMJ, salat terus maksiat jalan. Kecik ambo kok susu apa pula le STMJ ko biasa kalau awak minum di apa di bandrek tu ada tu STMJ namanya, susu jahe apalah gitu. Jadi madu jahe kalau tak salah, susu bandrek madu jahe. Ni STMJ. Apa tu kecik ambo lah. Solat terus maksiat jalan. Gitu. Jadi mau apa tu ustaz kecik. Jadi ikut fenomena kini tu yang diangkat oleh kawan-kawan di Jakarta itu ketika marak hari ini disebabkan karena adanya ceramah kajian-kajian kita di YouTube, kajian-kajian kita live streaming, kemudian ustaz-ustaz yang berdakwah ke diskotik, ke hotel, ke tempat-tempat maksiat. Akibatnya dari situ mereka melakukan, orang yang ahli maksiat mereka sadar kewajiban salat, tapi cuman sadarnya kewajiban salat. Nahyun 'anil munkar itu belum sadar. Jadi dia mengatakan solat wajib okey, tapi dia belum bisa memahami kalau meninggalkan maksiat itu juga lebih wajib seperti solat. Jadi bayangkan Pak, sudahnya melayani orang laki-lakinya semayang, sudah itu nyebeknya layani lah orang mabuk-mabuk balik. Macam mana tu? Ini kerajo memang kerajo itu kerajonya di diskotik tu kerajonya. Tiba waktu salat semayangnya, pokoknya layani lah orang balik. Itu maksudnya STMJ tu. Masuk tak kira-kira ada bapak ibu-ibu tu? Itu fenomena gini. Jadi itu itulah yang ada gini tu. Jadi tiba waktu semayang ini semayang, tiba waktu melayani orangnya layani lah orang. Tiba waktu ada orang minta kawan ni minum, kau minum-minum lah nyojo orang tu. Maka tiba lah waktu masuk asar semayang lah nyojo semayang asar. Apa model itu? Tidak dakwah. Ya kawan-kawan, bukan jangan terlampau lemah memahami tentang salat itu yang berdakwah ke diskotik itu. Sampaikan wajib salat, iyo meninggalkan dan maksiat go lebih lagi. Kalau tak sama kita meremehkan Allah Ta'ala. Ya kan konsepnya yang datang berdakwah ko fastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Minta ampunlah kepada Tuhanmu, sesungguhnya Dia Maha Ampun, Dia menerima taubat, Dia Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Betul. Bukan berarti awak sudah maksiat taubat sudah tu maksiat pula balik taubat balik, bukan model itu. Kalau model itu tu tak bisa. Jadi kecil kawan sudah maksiat taubat lu sulit, tu maksiat lah balik, taubat lah balik. Awak tak tahu awak dah. Yang taubat yang seperti itulah yang dijelaskan di dalam hadis Nabi. Itu tidak diterima taubat seorang hamba. Siapa dia? Ya taraddad, berbolak-baliknya maksiat taat, maksiat taat, maksiat taat. Tak. Yang diterima tu taubat apa? Taubatan nasuha. Tubu, dalam ayat tu kan jelas tu, tubu ilallahi taubatan nasuha. Taubatlah kepada Allah ayuhal mukmin. Taubatan nasuha. Yang taubat nasuha tu apa? Memenuhi kecik Imam Ghazali dengan 3 rukun taubat. Apabila seseorang memenuhi 3 rukun taubat, maka orang itu disebut dengan taubatan nasuha. Kata Imam Ghazali, mana rukun taubat? Pertama, an-nadamu. Ianya menyesal. Menyesal dengan perbuatan maksiatnya itu lagi, sehingganya menyesal kemudian membenci perbuatan maksiat itu. Kedua, bahawa dia berjanji tidak akan mengulangi maksiat itu lagi. Yang ketiga, dia selalu mohon ampun kepada Allah. 3 rukun taubat itu. Nya sesali, dia benci, menyesal dan membenci perangai maksiat itu. Kalau sekadar menyesal aja tapi nak membenci itu kata ulangnya balik itu. Sekadar dia menyesal, dia minum khamar ngapul dia menyesal. Tapi tak ada seketiknya yang membenci itu dah. Kadang lah mak kita so di lidahnya, kadang lah salah-salah punya. Berikut tiba nyajak dia kawan balik. Lah sekali-sekali nak apa tu dah, kau tobat lah balik je. No. Makanya menyesal dan membenci. Kemudian orang kedua, berjanji dalam hati tidak akan mengulangi maksiat itu lagi. Baru ketiga, selalu mohon ampun kepada Allah.
Ya, selalu istighfar. Itu rukun taubat. Kalau rukun taubat itulah kita kerjakan, diterima taubat kita dari Allah. Bagaimana kira-kira dengan pelaku yang tadi itu? Sudahnya semayang, beko melayani orang pulaunya lek. Beko taubat lek. Masuk tak di 3 rukun taubat ini? Tidak. Dia tidak menyesal, dia tidak membenci, walaupun dia cuma sekadar mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah, itu dia. Hadis berikutnya, wal Baihaqi an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala man qara'a Yasin kulla lailatin ghufira lahu. Siapa yang membaca Yasin, hadis dalam Sunan Darimi, Imam Baihaqi dalam Syu'abul Iman, man qara'a Yasin kulla lailah, siapa yang membaca Yasin pada setiap malam, ghufira lahu, maka diampuni bagi orang itu akan dosanya. Setiap malam rutinkan baca Yasin, setiap malam rutinkan baca Yasin gitu. Yasinnya maksudnya sampai selesai, bukan Yasin alah tu lalu wala indah itu dah tu bisa lah tu. Kan baca Yasin keceknya ustaz, saya tidak baca surat Yasin maksudnya. Man qara'a surat Yasin, siapa membaca surat Yasin kulla lailatin, pada malam, pada setiap malamnya, ghufira lahu, diampuni baginya dosanya. Yasin itulah kalau bersama-sama bisa awak nak menengok Quran. Tapi kalau seorang-seorang tak ke mana-mana doa. Itu kehebatan baca Yasin itu. Kalau sama-sama itu lancar, bisa tanpa nengok teks, tanpa nengok Quran. Tapi kalau baca seorang-seorang tak ke mana-mana apa ini. Hadis berikutnya, qala anahu an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu man qara'a Yasin fi yaumi wa lailatin ibtigha'a wajhillah ghufira lahu, siapa yang membaca Yasin pada setiap hari, pada yaumin, pada hari, dan lailatin, pada malam, ya, baca Yasin, wajahallahu ghufira lahu, maka karena Allah, libtigha'a wajhillah, karena Allah, karena dia mengharap ridha Allah, maka diampuni oleh Allah baginya. Hadis daripada Imam Darimi daripada Atha ibni Abi Rabah qala man qara'a Yasin fi sadri naharin qudiyat hawaijuhu, siapa yang membaca Yasin pada pertengahan daripada siang, qudiyat hawaijuhu, maka ditunaikanlah akan hajatnya. Apa hajat buat baca Yasin? Maka orang dulu ada Yasin 40 namanya, 41 namanya. Itu apa hajatnya tu? Hajatnya supaya, ya, ada hajat Yasin 41 tu, ayah lah lama sakit 5 tahun terletak aja. Alinjo mati-mati ayah kali. Makan tak bisa, minum tak bisa. Makan dengan selang. Nasallallahu afiyah, mudah-mudahan Allah sihatkan kita semua. Amin. Makan pakai selang, pipis itu terletak aja selama 5 tahun. 5 tahun terletak aja. Kulit jangik lah habis, ya, badan lah menipis, badan kurui 5 tahun terletaknya. Jadi ada namanya Yasin 40 namanya. Jadi katanya, doakanlah yang terbaik untuk orang tua kami ke ustaznya. Ya, kalau Allah panjangkan usianya, Allah beri kesehatan kepadanya untuk taat. Tapi kalaupun tak takdir Allah yang elok untuknya, dialahnya pulang ke rahmat Allah dalam keadaan husnul khatimah. Kamu nak sekali 2 kali membaca itu tu. Memang ya. Baca siang, baca asar, lalu apa tadi itu tu. Baca subuh, zuhur, besok lalu itu. Tapi ya Yasin 40 ni dikumpul orang 40 orang baca ni Yasin, niat ke situ. Boleh ustaz, entahlah boleh nak boleh, tapi dari dulu buya-buya mempraktekkan model itu lah. Maka jangan macam-macam kalau orang baca Yasin 40 tu terbayi hutang lah itu. Ya, Yasin 41 namanya tu. Kabarnya dulu Belanda kalau masuk menyerang kampung tu orang kampung tu baca Yasin tu nak nampak kampung tu di Belanda tu. Makanya ikut dalilnya mungkin kan. Sadri nahar qudiyat hawaijuh, Allah tunaikan hajat. Ada orang Belanda tu nak membakar pesantren. Pesantren tu baca Yasin 41, nak nampak saja Belanda tadi tu pesantren tadi tu. Begitu cerita yang kita dengar, kisah. Tapi kalau yang orang mati tadi itu, lama terletak tadi itu, anak yang datang tu tak sekali 2 kali kita mengamalkan, sering baca subuh lah 5 tahun sakit nak dapat orang, tak sadar lah, makan dari selang, pakai selang je, terletak model itu aja 5 tahun lama. Jadi tak je nampak nak je, tentu ya menunggu apa saja lah. Datang anak ke sana, apa yang terbaik untuk ayah kami, kami ridha. Itu macam lalu tu.
Nah, bapak ibu-ibu ini cubalah nak percaya, tapi jengkini lah nak cuba lagi. Qala, hadis berikutnya. Ya, apa cara ndak apa percayanya? Ini terbukti dah. Makanya qudiyat hawaijuh, Allah tunaikan hajat. Apa hajat kita Allah tunaikan. Wal Baihaqi an Khalil ibni Murrah qala hawamimu sab'a wa abwabu jahannam sab'an yaji'u kullu hamimin minha yaqifu ala babin man hadhil abwab yaqul Allahumma la tadkhil hadha al-bab man kana yu'minu bi wa yaqra'ani man la yu'minu man kana yu'minu bi wa yaqra'ani. Hawamim itu 7 pintu jusur neraka, itu 7 datang pada setiap pintu tu datang merpati. Hammam datang merpati setiap pintu neraka tadi tu, ala babin, jadi tegaklah merpati di pintu neraka tadi. Hadis ini Imam Tirmizi, Imam Baihaqi dalam Syu'abul Iman. Hadis juga Imam Ibn Rajab Al-Hambali fi Takhwifi Finnar. Jadi merpati ada 7 ekor merpati, tiap pintu neraka tu tagak situ burung merpati. Hammam. Fi hadhil abwab wa yaqul, jadi tagaknya situ. Dia baik ndak, engkau ndak dan engkau nak masuk, engkau masuk, engkau nak masuk, engkau dia masuk ni. Siapa ni? Allahumma, dia berkata, ya Allah, la tadkhul hadzal bab, jangan masuklah ke pintu ini. Man kana yu'minu bi wa yaqra'uni, dia beriman kepadaku dan dia membacaku. Maksudnya apa tu? Quran. Jadi orang yang lainnya percaya kepada Quran, nyo baca pula Quran, insya-Allah ndak akan masuk nerakanya dah. Itu maksud hadis ini. Hadis berikutnya Imam Tirmizi qala, riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala an, selesai Yasin, man qara'a hamim ad-dukhan fi lailatin wa asbaha yastaghfiru lahu 70,000 malakin. Allah, masya-Allah, ni Imam At-Tirmizi ni. Siapa yang membaca surah Hamim ad-dukhan, Hamim, Hamim, apa awalnya tu? Hamim ad-dukhan, ya, ad-dukhan Hamim, fi lailatin, pada satu malam, asbaha yastaghfir lahu, pagi hari itu meminta ampun kepada Allah untuknya 70,000 malaikat. Ini hadis Imam Tirmizi ini, 70,000 malaikat minta ampun untuknya. Hanya membaca di malam hari surah Hamim, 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 Hamim ad-dukhan. Riwayat daripada Ibnu Duraisin an Hasan. Hamim ini termasuk kalau di dalam hizib senjatanya Imam Abi Hasan Syazili, Hamim itu termasuk daripada wirid yang dirutinkan untuk membenteng beliau. Jadi ada di sana disebutkan Yasin saqfuna Hamim, ya bismillahi babuna, Yasin saqfuna, kaf ha ya ain sad kifayatuna, Hamim ain sin qaf himayatuna, fasayakfikahumullah wa huwas sami'un alim. Ada 3 kalimat di sana itu termasuk yang membentengi, yang memagar diri kita. Bismillahi babuna, bismillah pintu kami. Bismillahi babuna, Yasin saqfuna, bismillahi babuna, tabaraka hitanuna, Yasin saqfuna, Yasin itu atapnya kami, Yasin saqfuna, kaf ha ya ain sad kifayatuna, kaf ha ya ain sad sekeliling kami, Hamim ain sin qaf himayatuna, dan Hamim ain sin qaf itu adalah yang bagian daripada pemeliharaan kami. Yang ada 3 kali itu dibaca kaf ha yang shad, itu dirutinkan oleh masyayikh kita. Itu adalah hizibnya Imam Abi Hasan Asy-Syadzili rahimahullah. Dibiasakan oleh Syekh Yasin Fadani, ada sanadnya. Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghumari ada sanadnya.
Saya perhatikan bedanya masyair di sana dengan di sini. Kalau di Mesir, anda perhatikan masyair menggeningkan jarinya ketika membaca itu. Kalau di awal tidak, mau tengok biasanya. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakallahuna yasin safuna kaf ha ya ain sad kifayatuna hamim ain sin qaf himayatuna fasayfikumullah wa huwas samiun alim. Gitu nih. Dari sini digenggamnya, lepasnya dari sini. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakallahuna yasin safuna kaf ha ya ain sad kifayatuna hamim ain sin qaf himayatuna fasayfikumullah wa huwas samiun alim. Beda jalur sanad kayaknya. Nah, sanad Makkah seperti itu, orang-orang sanad Makkah. Beda lagi dengan sanad jalur Yaman Habib Umar. Wa Tirmizi an Abi Hurairah radhiyallahu taala an Ibn Durais anil Hasan qala man qara'a surat ad-dukhan fi lailatin, siapa yang membaca surah ad-dukhan pada satu malam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, maka diampuni baginya akan segala dosanya. Al-Baihaqi Dailami daripada Fatimah radhiyallahu anha, Fatimah Az-Zahra, anak perempuan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, apa kata Fatimah? Qara al-hadid wa idza waqa'atil waqi'ah, kemudian ar-rahman yud'a fi malakutis samawati wal ard sakin al-firdaus. Allah. Siapa yang membaca, orang yang membaca surah Al-Hadid 1, kemudian surah Waqi'ah 2, kemudian surah Ar-Rahman 3, yud'a fi malakutis samawati wal ard, maka diundang ni diajak ya pada ahli malaikat langit dan bumi, wasakinul firdaus, dan dia bertempat tinggal di surga Firdaus. Al-Hadid, Waqi'ah, Ar-Rahman. Nah, itu. Jadi ada berapa kelebihan surah-surah keutamaan Yasin, Al-Muluk, Al-Kahfi, kemarin lagi Al-Kahfi, Alif Lam Mim Sajadah, kemudian Yasin, kemudian Al-Muluk, kemudian Hamim Ad-Dukhan, kemudian Waqi'ah, kemudian Ar-Rahman. Hadis berikutnya, qala Imam Baihaqi dalam Syu'batul Iman, riwayat Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, man qara'a suratal Waqi'ah fi kulli yaumin, siapa yang membaca surat Waqi'ah pada setiap hari, lam tusibhu faqatun abadan, maka tidak akan ditimpa orang itu dengan kefakiran. Tak pernah miskinnya orang tu dah kalau nyulai membaca surat Yasin setiap hari. Nah, itu dia. Man qara'a Waqi'ah, man qara'a Waqi'ah, surat al-Waqi'ah, siapa yang membaca surat Waqi'ah pada setiap harinya baca surat Waqi'ah, lam tusibuhu faqah ni fakir, miskin, tidak akan ditimpa dia dengan kefakiran abadan, selama-lamanya. Baca surat Waqi'ah. Kemudian apa kata Nabi SAW dalam riwayat hadis Sayyidina Anas bin Malik? Imam Dailami menukilkan hadis ketika Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Allimu nisa'akum Waqi'ah." Allah, ajarilah perempuan-perempuanmu surat Waqi'ah. Fa innaha suratul ghina, maka sesungguhnya Waqi'ah itu adalah suratnya orang kaya. Suratnya kayo, ghani, untuknya kayo, itu dia surat Waqi'ah. Ajarkan kepada anak pedusi awak, kepada isteri-isteri kita surat Waqi'ah. Nah, gitu. Ya, bukan berarti awak cik majan aja awak nak baca dah. Tak, bukan itu. Ada doa setelah baca surah Waqi'ah itu. Saya dapat ijazah sanadnya dari Syekhuna Sufyan Ali. Panjang doa apa yang tadi? Panjang daripada doa yang tadi itu tu, surah Waqi'ah. Ada di sana doanya yang bagus itu. Allahumma yassir li rizqan wa'simni minal harsi wa ta'bi fi talibihi wa minal syaghlil qalbi wa taghla hamma bihi wa minal syaghlil qalbi wa tahamma bihi wa minal syaghlil qalbi wa la tuhsaban. Allahumma yassir li rizqan wa ajil bihi ya ni'mal mujib
Allahumma yassir li fi rizqi, Allahumma sahilna, Allahumma sahil li rizqi wa'simni bihi. Ya Allah, mudahkan bagiku rezekiku dan jagalah aku daripada rezekiku, dan jauhkanlah sifat bakhil daripadaku setelah menghasilkannya. Wa ba'da husulihi, setelah dapatnya jauhkan aku dari bakhil ya Allah. Wa'simni minal harsi wa ta'bi fi talibihi, dan jagalah aku jangan menjadi orang yang rakus dalam mencari harta. Itu doa-doa, rangkaian doa panjang, doa surah Waqiah itu. Saya dapat ijazah dari Syekhna Sufyan Ali. Allahumma a'simni minal harsi wa ta'bi fi talibihi wa minasyarril qalbi wa taghla hamma bihi, dan jangan engkau sibukkan hatiku untuk mencarinya. Wa syaghla hamma bihi wa mina zulli, dan jangan sampai engkau hinakan aku setelah mendapatkannya, dan jangan engkau bakhilkan aku setelah menghasilkannya. Ada orang ketika tidak punya harta, panjang doa, ketika murah dan rencana banyak, dan kok kayu dan ala dembuian pesantren untuk ustaz tu, kok bapiti dan hanya kok apa hanya lah dembuian lokal, kok apa ketika lah dapat itu lupa saja lah. Itu nyanan musibah tu. Kadang ada berjanji orang kalau lancari kok apa rupanya tak, tu musibah, tu ujian. Hati-hatilah tu. Maka di sana disebutkan minasyuhi wal bukhli ba'da husulihi, dan jangan sampai aku menjadi bakhil, kikir setelah mendapatkan harta. Nah, itu dia. Di ujungnya bagus sekali. Di ujung doa itu Allahumma inkana, Allahumma ya Allah, Zakirni idza nasitu wa yaqadni idza ghafaltu waqbilni idza ta'tu waghfirli idza asaitu. Ya Allah, ingatkan aku ketika lalai, ampuni aku ketika salah, bangunkan aku ketika tidur. Maksudnya ingatkan. Wa akrim bi nuri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjang doa surat Waqiah. Jadi memang bagus surat Waqiah. Tidak akan fakir selama-lamanya. Dalam sebuah riwayat hadis Sayyidina Ali bin Abi Thalib, la tarkul mal, tidak meninggalkan harta kepada anak cucu. Sayyidina Ali bin Abi Thalib tidak meninggalkan harta kepada anak cucu, tidak ada. Jadi yang ditinggalkan apa? Surah Waqiah. Yang ditinggalkan cukup surah Waqiah saja kepada anak dan cucu. Hadza wabillahi at-taufiq. Jadi surat baru yang apa? Surah Alif Lam Mim Tanzil, surah Al-Muluk, surah Yasin, surah Al-Dukhan, surah Al-Hadid, surah Waqiah, surah Ar-Rahman. Hadza wabillahi at-taufiq. Cik mengamalkan aja lah, dalil lah dapat dah. Potong malah mengamalkan dia tak tahu dalil. Kini lah ada dalil, malah je mengamalkan. Nunggu mati selalu jadi baca-baca. Ada pertanyaan silakan.